Ni Apo Diyos ket loving, manangasi, iti intensyon na ket pagsaya atam lang kadwa. God loves you, God loves you. How many times nga nangag mo di nga statement? Siguro iso ti kaduan nga mangmangag tayo, right? Man iti mangag mo nga ni Apo Diyos ket iti tao ket kalaban na. When was that last time nga nakangag kay iti mensahe about iti estado iti tao ket kalaban iti Dios? Ti mangmangag tatanga kaduan ket He loves you, God cares for you, God is understanding, God is so concerned kanyam nga He would like to bless you, my friend. The blessing, God's blessing kanyam. Wala day ba kada kayo? That is just a half-truth. Iti kinasiyasino kan kinapudno nga estado ti sangwanan iti Dios. Kan iti estado iti Dios. Iti estado iti riknanak kan iti tao. That's half-truth, my friend. And iti Bible, no half-truth lang di ay, kahit nangasawan, we need to dig anya di whole truth. Iti ready nga, Rabbi, I would like to extend iti panagyaman kada kayo kapsat. Thank you for being with me iti YouTube channel tayo. And kunak nga rod, if you would like nga mununag pa iti panakaawat mo iti sa ti Diyos, ada iti YouTube channel tayo nga ag-join kayo, ag-subscribe kayo. Then i-hit you the notification bell, no ag-appear di ay, i-click you di all, tapno ada nagi barbarong records tayo ket ma-update ka nga dagos iti YouTube nga ito eh. We are slowly by slowly trying aralan iti sa ti Apo verse by verse and seeing kitaan tayo dagiti nauneg nga kapapanana iti sa ti Apo. A problem tatakat adata iti panawen nga the generation iti adu nga Kristiyano they do not understand anymore iti sa ti Dios. And when you try to explain iti sa ti Apo, ket handa nga mo why gapusta they were not taught iti panag-adal iti sa ti Apo verse by verse. Iti mangyari iti panawon tayo tata, di kinkinit ti kayat tao kat kinkinit lang ti met nga verses, di kayat mo, kayat ko. Very good iti pampa good vibes for the day, pampaitod motivation, pampaitod iti inspiration for the day. Well, I think that's not how hang kasya iti kasta nang ag-adal iti sa ti Dios. If we are really serious iti panag-adal iti sa ti Apo, one of the best way nga recommendar iti great leaders iti napalabas kathante nga liwayan di verse by verse. Di Facebook tayo, isudya ko natin nga verse by verse nga dadalan tayo. But iti YouTube, more to focus tayo kat jagi deeper truths. Iso ako nakada kayo, ag-subscribe ka iti YouTube nga na ito eh. Tada iti nga store nag iti deeper understanding kan adal tayo, iti panag-adal tayo iti sa ti Diyos. So iti Colossians chapter 1, tuloy tayo iti adal tayo about iti pagapuan iti kapya. Sino ti makaitod kada tayo iti urnos, iti sangwanan iti Diyos. Awan sa bali, nuhan nga ni Apo Diyos, babaan iti naramid ni Kristo Jesus lang di krus ti Kalbaryo. Pagdanon di 21, kunana di and you, referring sika, that were once alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now had He reconciled. Aday ba kada kayo? I-define nyo iti wicked nga tao iti nga panawan. Iti panang i-define iti tao ti wicked tata, ti dakas nga tao kat iso na dyan ti bisyo na, awan respeto na, haan nga law-abiding citizen, adu ti kaso na, or mabaling adu ti sinaktan na, dinangran na, or pinatay na, or tinakaw na, o dinadaal na, or anya ti kasta naman iti maysa, nga tao or grupo iti tao or maysa nga sanikwa. Dagya iti kunat nga dakas. When you go back iti Bible, makiptot ka siguro, no kung kuna iti Bible nga dakas, sarsaritaan na, ti estado ti tao, nga amin nga tao, iti sangwanan iti Diyos. Kat dakas iti sangwanan iti Diyos.
haan nga kaaayat iti sangwanan iti Dios. Malaksid no adda ka ken ni Kristo. Ngam no awan ni Jesu Kristo nga inawat mo nga manubot ken mangisalakan mo, iti sangwanan iti Dios, haan mo man nga narami dagi nagdadakas nga diay that will violate iti law. No iti sangwanan iti Dios, nagbasol ka iti sangwanan. Nagbasol ka iti sangwanan. Kunana ditoy, and you that were once alienated. Da kayo malagipyo, datikat ko iba kada kayo. Nga there was one time iti panagbiagyo, nga naisi na kayo, iti sangwanan iti Dios. Detach, kasla nga bridge, napugsat, nabetak di bridge. Awan iti connection yu iti Dios. Gapus iti basol yu, uray no nagsayat yararamidan yu, no hanyo nga inawat ni Kristo Jesus, hanyo nga tinalak ti perfecto nga sakripisyo ni Kristo Jesus. Detach ka iti sangwanan iti Dios. That's the point. Iti sao ti Apo, alienated. And that is iti kondisyon mo ti sangwanan iti Dios, na isina ka, na detach awan iti relasyon mo iti sangwanan iti Dios. And that is the true, dahil tati puno nga estadom ti sangwanan iti Dios. Iso nga no kunak kanyam, God loves you, God cares for you. That statement is only para kadagiti Kristiyano. It's just a half-truth. The word nga God loves you, God cares for you, God will extend His concern, comfort kaniyam kabsat. It is only that blessing nga dagita is only especially offered na itud para kadagita anak na. No handa ka nga anak iti Dios. No awan ka iti relasyon iti sangwanan ni Apo Dios baban kini Kristo Jesus nan mo tinalok ni Jesu Kristo. Napugsat iti relasyon mo. There is no such thing na kunam nga attachment mo ti sangwanan iti Dios nga i-claim mo di may nga banag nga para lang kadagiti Kristiyano. Kuna na pa'y and enemies in your mind, kalaban iti Dios. The true state iti tao ti sangwanan iti Dios nga hangan ay salakan. He doesn't seek iti Dios. Very explicit, very direct iti sao ti Apo iti libro iti Roma. Iti libro ti Roma chapter 3 kuna iti sao ti Apo ijay indescribe na iti estado iti maysa nga tao nga awan iti Dios na. Awan Jesu Kristo Jesus kanya na. As it is written, chapter 3, verse 10, there is none righteous. Awan ti nalintag. Awan ti may lastog ti maysa nga tao nga nasaya ti biya ko gapusta kas ti tararamidak. Uray na kitararamidan nyo, hanyo nga may palastog data ti sangwanan iti Dios. No, not one. There is none that understand it. Awan ti makaawat, iti kinapudno kan kinasasino ni Apo Dios, iti bukbukod na. And awan iti mangbirok iti Dios. Nung kaslamat nga do ti mangbirok iti Dios, takasla religious da. Yes, religious da. Nung kita nyo, ti usto nga panunot na, manuntinlugan ko nga napan iti simbahan, itabagyo ko na da, apanak man jay, makiistorya ka niya da, takat ko nga mo, nuanya ti rason, wapay nga panda jay, tapno iti bendisyon iti Diyos, katagtuloy iti biyaga, anak ko. Amoy iti rason, wapay nga, iti tao, kat biribiro ko na lang iti Diyos. Gapus ti bendisyon, kantimala na iti Diyos. But to be a genuine seeker iti Diyos, nga gapus lang iti Apo without anything, paganan mo na iti Diyos. Kita nyo langanan. When will katno iti tao, dagiti kaduan tata, maaksidenti da ije dalang nga birukan iti Diyos. Nagsakit na ije dalang nga birukan iti Diyos. Nadati didigra iti biyag na, ije dalang nga birukan iti Diyos. Agsubli ka di earthquake. That was a time. Nagginginad. Feeling ti aming nga tao kat end of the world. First time nga makitam, agpalintumang kan, agsangsangin, agkarkaralag dagiti nagado nga tao, right? Kung natin sa niya po, iti panunod tayo, we are using the word religion. We are showing the people, pagpakita tayo nga kaslang apibirukan tayo ti Diyos, na magpoli sa balit intensyon tayo ti Diyos. Iti panunod iti tao, kung natin sangwanan iti Diyos, kalaban na iti Diyos kadi. Kaya't nangaramidan nga iti Diyos, kat pag-abo na, babaw na. Iti aramid yu, ngawan ni Jesu Kristo ti begyo, it is considered as wicked works.
Consistent di Isaiah chapter 64:6 nga kung nadag iti tao dagi nagsasayat nga trabaho nga raramidon da iti templo thinking nga maisalakan da. Di parang itanda iti sakripisyo da jay nga isuti ko nada parang itanda panangas panagsirbi da iti templo isu di mayat nga aramid da. Isu iti mangisalakan kanya da kunati sa oti Apo. Isaiah 64:6 tiarig na day katrapo nis nga awan silbina. May saka lupot nga naibalkot iti mate dati leprosina nga nunalpas nga nabasa de lupot nga naibalkot nga di handang ugasan ang di lupot warwaran da di ay tanabas-basa tinana kan pimpimkat iti kudil kandara naangot mangilngilawan ikatan da di ay ibeleng da awan sirbina di ay tiarig na iti trabaho nga napintas so ako na nga wicked works. Apay nga wicked, gapus ta ilas-lastog na iti bukod na. Ilas-lastog na nga, babanda ito, ikat may salakak, tibagik. Apay nga wicked works, gapus ta, haan na nga agpasakop nga anayon ti narami ni Kristo Jesus. Apay nga wicked works, gapus ta ilas-lastog na. Bukod ko, iti kayak, ti mangisalakan kanyak. Haan nga umanay ni Isu Kristo nga plano nga iso timay nga mangisalakan. Kurangam ti tininabaw na insulto di jati sangwanan ti Diyos. Namtata, dahil itilaglipon nyo, agyaman kayo. Haan kayo nga naditouch ti relasyon nyo tata. Iti aramid nyo kat acceptable tata iti sangwanan iti Diyos. Gapus iti panaka-reconcile, panaka-isilpo, panaka-iurnos. Iti relasyon nyo kini Apo. Babaan iti dara ken lasag ni Kristo nga nangikaro iti basol mo. Katnupay nga talkom ni Jesus. Manupay nga tawon nga rejectaram dito nga kinagpaiso. Kaduag panunot ka. Ag panunot ka iti sao ti Apo. Daita ti sao ti Diyos. Welcome kabsat. And I hope mangitid panakaawat dito no sino kan anya iti pagbatbatayam ti pamatim. Kristo kani ni Jesus or ti bagim kan relihiyon mo. No ni Jesus kat anayam usto ti pamatim kapsat. Ngamno ti panangkitam kat bukod mo. Kalaban ken napugsat ken nabetak ti relasyon. Ken awan ti relasyon nyo iti sangwanan ni Apo, gapusta, agbatbatay kayo, iti maysa nga banag, nga haan nga makayurnos, iti relasyon nyo, iti sangwanan ti Diyos. Agpanunot ka kadwa. Agpanunot ka, kan eksaminam ti pamatim.